voy a presentar los avances de la semana 9, la última entrega, previa a la entrega final. Y bueno, comenzando, la música de fondo está ahí, efectos de sonido al agarrar un objeto y al ponerlo. También efectos de sonido al picar. Bueno, vamos con los efectos de sonido de la orden correcta. Entonces para eso voy a preparar la sopa de tomate. Aparte de eso también está el efecto visual de la hornilla, así como cuando entrego la orden correcta se despliega un sistema de partículas. Entonces vamos a entregar la orden y se debería esperar un efecto y un audio. Ahí está. Y ahora comprobando que existe un sonido de orden quemándose. Vamos a esperar que se queme el tomate. Por menos que saque el aviso, ¿verdad? Que está quemando. Bueno, y ahí está el bip de la comida quemada. Y bueno, vamos a ver si me da tiempo de preparar una orden errónea. O si no, igual si el timer se pone en 0 de la orden, igual pues despliega el sonido de la orden errónea. Vamos a probar si esto funciona. Bueno, al parecer todavía no se ha ahí está, ya se reprodujo el jingle de la orden errónea. Y bueno, digamos en este nivel no puedo comprobarlo a la orden, digamos a la hora de entregar la orden en sí, porque como todas son sopa de tomate y no tengo más o sea, no se pueden poner órdenes de solo un ingrediente. Entonces, digamos, ya en el segundo nivel, si hiciera, yo que sé, tomate, cebolla y champiñón, ahí sí me saldría el jingle de la orden errónea. Pero igual, cuando pierdo los puntos, ahí está el sonido de la orden errónea.